Jilata kullakanaka, kunjankisa arunt'asxapxañäni taqpacha munasiña chuymampi, pampacha qawjitarakana, markacha qawjitarakana, jawirla qawjitarakana, quta qaway awjitarakana, taqi chiqawjitarakanwa arunt'atapxarakta jichhaxa Tatina TV Perú ukampirusa Nacional Aruskipaña Uta taypiw jitarakata. Kullaka Zaida Choque juparusa katuqapxarakiñäni akiri wakichäwi taypitpacha. Kullaka, kunjankisa? Nuqaqa qayllaykachamuyki, turachay. Pisimanta pisi qayllachamuyki. Imaynalla kashankichis, munasqa runa masikuna, allillanchu? Tukuy munakuy sunquwan sapa tutamantampi hina qankunamanqa ya chayaykamuykuña kaypiñan qankunapaq hatun wakichiyniykichis. Nuqanchis hinallataq jiwasanaqa qhichwa aymara rimayninchiskunapi willakuykunata mast'arisaqku pacha kunan p'unchawpaq. Viernes p'unchawñataq, turachay, kay qanchis p'unchawkunata ña tukuchaykushanchisñan, turachay. Ukhamaskapuniw jilat kullakanaka, aymara aru ukäkipkaraki qhichwa aru, yaqha arurakamsa, walja arurakaw utjarakchitu akiri Perú suypachanxa munat jilat kullakanaka, juk'ampi ch'amanchasipkakiñäni, nayraqataru irptasipkakiñäni, jan jask'arapxañäniti, arusata sumpacha munat jilat kullakanaka arst'apxañäni, aka aru nayraqataru irptapxañäni, janicha q'alpacha arurakaw ukaw wakiskaraki, janicha ukhamaki kullaka. Ajinapunitaq turachay, ñawpaqtaqa turay Wankanimanta, aywanta turachanchiskuna, ñañanchiskuna watukamunku, kashnami chaypi turanchis Pío, imaynalla, sapa tutamantampi payqa riki watukamuwanchis willakuykunata, payqa aymara simita turachay rimakupas. Wayqicha, ukhamaxa jilata Pío, juparu arunt'apxañäni kunjankisa khiyasa Wankani chiqanpacha, Wankani chiqan Malijusa arunt'atapxaraktaw mä qhumant'äwipi purt'apxañäni uksa chiqawjitaru, taqpacha aymara markanakaru arunt'apxañäni jichhaxa tatin jilat kullakanaka, aka Lima markansa markachirinakax arunt'atapxarakiw, aymara markachirinakax alluqaniw utjasipxaraki akiri Perú suypachanwa utjasipxaraktanxa ukaw wakiskaraki. Kullaka, kunanakampis utjaski. Ajinapunitaq, llapapaqpis turachay, llapapaqpis qhichwa, aymara, llapa rimakuqkunapaq Perú suyunchispipacha, jawa suyukunapipas añanchakuykichis sapa tutamantampi hina watukamuwaykichismanta. Chayqa riki turachay, qallariykullaña, mayra willakuykunaka karisha mast'arinapaq. Munata marka masinaka jiwasanaka wakichäwimpi ukhamaxa sarantapxañäni. Yatiyawikampi qallantapxañäni munata marka masinaka, kawchapi markachirinakati 40 maranita, jan ukasax 45 maranita jilirinakapxixa, janiti paypacha vacuna qullanaka katuqt'awchixa COVID-19 usutakixa yaqha markanakaruxa janiwa sarañxa atipkaspati sasinwa saraki Hernando Ceballos K'umar Jakañataki p'iqt'irina arkiripaxa. Mä phaxsitwa akirixa sartayatäxani sasinsa qhanañcht'asinirakiwa kunjamapunisa yatxatapxañäni. COVID-19 ñaqha usuta jark'aqasiñatakisti, K'umarañ tuqi ministerio uka taypitsti amtäwinakaw inuqaniraki, ukhamatxa 25 maraninakarusti, pä vacunatawa mayipxarakini, markanakaru sarañatakixa. Akiri amtäwimpisti qallantasxarakiniwa jutiri phaxsitha, ukatakisti jaqinakasti makhatañapäpxarakiwa paypach vacuna katuqiri. Ukatsti walja jaqinakasti akiri amtäwisti khusa amuyawiw sapxarakiwa. Natakix ukax khusaskarakiw, taqiniw vacunasiñarakïtanx. Yaqhip jaqinakast janiw vacunasiñax munapkarakit, ukax janiw khusakarakit. Ukhamasti khusakapuniw ukat taqpachanix vacunayasipxañasaxa. Taqpachaniw jark'aqasipxañasax ukat ukanakasti khusakapuniya, ukat phuqhapxañasa. Ukakikparaki qhanañchapxarakiwa, kunapachatix akiri amtäwiru yäqasxan ukapachansti, nanakax yäqapxarakiw sasina. Uka amtäwinakast yäqañarakiw, kunjämati k'umarañasaw khusarakix, taqinis sum uñjasiña. Ukaw nayraqatax yäqañarakix aka Perú suyu jaqinakatakix. 45 maranits taqiniw vacunatäpxarakiñapax. Jumax taqpach vacunampi vacunatäxtati, jisa, nayax Ica markatätwa. Salud Pública uka taypitha viceministro Gustavo Rosell jupasti qhanañchanirakiwa, akiri amtäwimpisti yanaparakiniwa, kawkir jaqinakati waljapachanak sarapki jupanaka jan ñanqha usumpi katuyasipxañapataki. Ukatsti akiri amtäwiru phuqhañatakisti pachawa churapxarakini vacunayasipxañapataki. Amtatäxarakiw, kawkir jaqinakati janir payir vacunamp uchataki. Jupanakast, sullka suyunakarust, ukhamas jisk'a markanakarust, janiw sarapxarakispati. Ukast 30 urunakat uka amtäwimpix irnaqasxarakinix. Sapxañan 15 uru noviembre phaxsitsti, uka amtäwirux yäqasxarakiniw. Ukatakist nayraqat ukhamas payir vacunampis k'atakiw uchayasiñapapxarakix. Tukuyañatakisti, akiri irnaqiristi 25 maranit jilïrinakarusti mayt'arakiwa, vacunasipm sasina, ukhamatxa markachiqanakaru vacunat laphimpi khusaki sarapxañapataki. Yatiyäwinakampi sarantasipkakiñäni paypacha vacuna qullanakwa katuqt'awapxañapaxa COVID-19 usutakixa universidades jach'a yatiqaña uta taypi jit'anakaru yatiqiri kutt'xapxañapatakixa. Sasinwa Hernando Ceballos K'umarjakañataki ministro p'iqt'irixa yatiyaniraki. Ukatxa nayrixa públicas ukakipkaraki privadas universidades jach'a yatiqaña uta taypina p'iqt'irinakapampiwa aruskipawarakitayna. Yatiqirinakast yatiqañ utanakapar kutt'apxarakispawa, kuna amtäwinakat utji ukanak phuqhawsina. Ukat jupanakast paypach vacunaw uchayasipxañaparakix, ukaw wakisirix. Kunati wakiskarakitayna ukat ukanakatwa qhanañcht'anirakïna. K'umar jakawi taypit p'iqt'iri Hernando Ceballos yatiyasinkarakïnwa. Jach'a yatiqañ utar kutiñatakisti vacunasiñax askikapuniw aka COVID-19 ñanqha usutakix sasina. Ukasti yatichirinakataki ukhamas khitinakati personal administrativo. Ukhamas irnaqapkarak jupanakatakis ukhamakarakitayna. Chikt'apxarakitaynwa yatichäwi yatiqäwi taypit p'iqt'iri Carlos Gallardo ukhamas jach'a yatiqañ utanakata, aka suyuna rectoranakampi. Minsa yatiyaskarakitaynwa k'umar jakawin amtanakapa. Kunjamas yatiqañ uta taypinakansti phuqhapxarakispa. Uka machaq amtanakasti uñanuqaskarakitaynwa yatiqirinaka khust'apxañapataki. Ministerio de Salud uka taypitst, kuna amtäwinakat utji ukanak phuqhapxaspa ukhast khusarakispawa. Ukhamampist aka suyunst yatiqañ utanakarus kutt'atäxarakispawa, taqin pachampi. Ukat nayraqatast juk'at juk'at kutt'asiskarakinixa. Ukanak tuqitsti Asociación taypit p'iqt'iri Universidades Públicas taypita, Yeri Ramón qhanañcht'karakïnwa yatiqañ uta taypinakatwa. Jawsayapxarakispa yatiqirinakapar vacunasipxañapataki. Ukhamas yaqha tuqitsti Decana de América taypita jutiri semanan qalltasiñapwa uñanuqapxarakitayna. San Marcos taypinsti lunesuruw qalltaskarakinixa, vacunasiñ pachanakampi. Uñanuqapxarakpachaniw yatiqirinakasti sumat sumat kutipxañapataki, amtanakaruw phuqhapxarakpachani. Yatxatäwinakasti janipuni sayt'karakispat ukat ukanaka, laboratorios taypinakat ch'amanchapxarakinixa, programas de investigación laboratorionakata. Yaqhipanakasti maykipak purt'apxarakinix ukhamasa, llika taypit sartataskakirakiniya. Amtanakankarakitaynwa pä yukunak uchasiña ukhamas jaya jayankaña, ukhamat jan qhipartkañatak ukata, kimsiri us thuqtäwis jan utjkañapataki. Pasayp'uwa Aeropuerto Internacional Jorge Chávez uka chiqawjitaruxa wasitatwa Pfizer vacuna qullanakawa purt'aniraki. 328.770 ukhama vacuna qullanakawa purt'aniraki. Gustavo Rosell K'umar Jakañataki p'iqt'irina arkinipawa katuqt'arakina. Markachirinakarusti juk'ampi taqi chuymaw jupaxa iwxt'arakina vacunt'ayasipxañäni sasina. Ukakipkarakiwa 30.000ta niya 40.000kamawa. Wayta uqunakaxa 18 maranita jilïrinakaxa vacunt'atäxapxiwa sasin sasarakïnawa. Ukchikamaxa Huánuco chiqawjitanxa markachirinakaxa janikiwa vacunt'ayasiñxa munapkitixa. Ukatxa AstraZeneca vacuna qullasti parikhuswa aka ñanqha usutxa jark'aqasixa, janiwa jasq'arapxätati, vacunt'ayasipxañäni sasinwa jupaxa iwxt'arakïna. Akiriwa mayniri yatiyäwixa, Ministerio de la Producción sata p'iqt'äwi taypitxa, unxtiri jamuqa utanakanxa, manq'anakaxa aljatäxpana sasinwa jupanakaxa amt'apxarakitayna. Akiri kamachixa sartayatäxiwa, yaqha markanakansti kunjämansa jaqhatasixa juk'ampi yatxatapxañäni. Producción uka taypit irnaqäwitsti, qhipa resolución ministerial ukampisti qhanañchxarakiwa, sini jamuq unxtaña uta manqhinsti, manq'anakasti aljasxaspaw sasina. Ministerio de la Producción uka taypin p'iqt'iri José Roger Incio jupasti yatiyanirakiwa, akir amtäwisti inuqasirakiwa, qullirinakan iwxawipat sasina. Akiri resolución laphinsti qhanañcharakiwa, manq'anakasti alapxarakispawa kawkir jaqinakati, paypach vacuna COVID-19 ñanqha usuta katuqapki jupanaka, ukakikparaki kawkiri markanakanti, 40% ukha vacunataxi, uka sini taypinakankiwa, ukax lurasirakispa. Akiri machaq amtäwinsti qhanañcharakiwa, sini jamuq unxtiri uñkañ uta manqhinsti, thayaw utjañapax sasina, maysaxat mantañapa ukatsti yaqhaxaruwa mistsuñaparaki, ukhamatxa thayasa jan mayaw jankakiñapataki. Ukatsti Produce uka taypitsti mayipxarakiwa, kawkir jaqinakati paypach vacuna katuqapki, jupanakataki yaqha uñkaña utanaka inuqapxañapataki, ukatsti jupanakatakisti vacunatatsti qawqha pachanakati mayipki, ukanakasti phuqañapapxarakiwa. Yatiyäwinakampi sarantasipkakiñäni. Perú Libre taypiw jitatxa munat jilat kullakanaka, Mirtha Vásquez uka kipkaraki ministro p'iqt'irinakapampiruxa voto de confianza sata jaquwinakaxa janiwa churatäkaniti sasinwa sapxaraki. Waljaninakaw kunaymanwa arsuripxaraki. Ukchikamaxa Perú Libre kamachi luririnakasti janiwa t'aqhawinakaxa kuna jan askinakasa janiwa utjkiti sasinwa jupanakaxa sapxaraki. Ansasa chiqachawinakaw utji sasinsa qhanañcht'asiripxarakiwa. Arkirinak khitinakatix Partido Perú Libre uka taypinkapki jupanakast uka tuqit amtapxarakinix. Partidop taypitst kuna jan walt'äwinakat utjki ukanakast askipachjamaw mayipxarakix. Vladimir Cerrón mä yatiyäw apsutapatsti arsurinakasti janiw qhipt'apkarakiti. Aka chiqansti bancada Perú Libre uka taypitsti janiwa voto de confianza Mirtha Vásquez gabineterusti churkarakispati. Ukatsti bancadan nayra yatiyiripa Alex Paredes jupasti qhanañchanirakiwa. Mathapiwinsti khitinakati arkirinakapapki ukanakatakiw amtäwix sarakiwa. Ukhamatapatsti ña 15 kamach luririnakasti janiw uka amtäwirusti phuqhapkarakispati. Akir yatiyäwinakampist qhanañchanipxarakiw, machax irnaqirinakaw mantapxarakispax. Ukat yaqha qutus utjarakispaw, kunjamati akir yatiyäwist ukham qhanaw qhanañchanirakix. Khititix voto de confianza churkän ukatst, partidon amtäwinakapast janiw yäqkarakinit. Ukhamatst janiw jupax uka qutunkxarakispat. Ukham janiw Perú Libre uka qutu taypinkxarakispatix. Yatiyäwinsti qhanañcharakiwa, bancada Perú Libre uka taypita, kawkïrinakati magisterio ukankapki kamach lurirjama jupanakasti, yaqha partidonipxiw sasina, ukhamatapatsti gobierno taypitsti mayjt'iw sarakiwa, centroderechismo ukaruw sarxix sasa, ukasti khusa p'iqt'irinakampi, ukatsti qhanañcharakiwa, Dina Boluarte uka kikparaki Betsy Sánchez ministranakar utjatayatsti, jupanakax janiw khusäkit sasa, Chimbote markatpacha Kelly Portalatino congresista, akhamaw qhanañchaniraki. No le representa. Jiwasan jiliri p'iqt'irisasti chuymañchasiskaraki irnaqañatakixa. Yaqhipanakasti jan khusanakas utjkarakispaya. Mirtha Vásquez p'iqt'askarakïna ukatsti yatiyapxarakiñapawa. Machax tayka kamachisti sartaskapunpachaniti. Kunjamas jupanakax uñkatapxarakix gobierno taypin irnaqäwinakaparux, ukatst ukanakast khusäskarakiw, kunatix sapkitux lurañatakix ukaw nayax phuqhaskaraktx. Janiwa Jorge Montoya jupakit arskarakiti bancada Perú Libre chikhasiñap tuqitxa, jan ukasti Nano Guerra García Fuerza Popular taypitxa, Diario El Comercio jupanakarusti chikhasxaspaw sarakiwa, ukhamatapatsti aka suyu gobierno irnaqäwirusti janis walt'ayarakispawa. Uka tuqitsti Alex Paredes jupasti Perú Libre ukasti jaqurpays sarakiwa, jan ukatsti aka chiqansti janiw chikhäwix utjkit sas qhanañcharaki, kunjamati jupanakkamaw askichasipkaraki, ukhamatxa kamach luririnakampi khuspacha irnaqañataki. Martín Sullca suyu chiqawjitatwa, Pedro Castillo Perú suyu mallkusti, Perú suyusaru mayjt'ayañatakixa markachirinakampi irnaqañaw wakiskaraki, janiwa tuwit qillqawinakampixa sasinwa sarakïna. Ukchikamaxa Mirtha Vásquez, ministro p'iqañanakana p'iqt'iripasti, Perú Libre jupanakaruxa kut'arakiwa. Y nosotros no nos vamos a vender. Ukat nanakast janiw munatanakaparux aljasipkarakiyät, aka chiqaxatst taypir sarap, kupixar sarap ukanakampix. Akanx markachirinakaw mayipxarakix. Ukat kuna qullqis markachirinakankarakiw, ukhamatapatst markachirinakatakiw qullqix apaqañarakix. Perú Libre uka taypitsti qhanañchapxarakïnwa gobiernopasti centroderecha uka chiqaruw sarapxix sasa, ukatsti aka suyu mallku Pedro Castillo jupasti sarakiwa, San Martín sullka suyutpacha, kunanakatix markachirinak mayipki ukanakarukiw phuqharaktx sasina. Kunas mayjt'atäxarakiw. Jichhürunakanst Twitter uka taypir qillqantawsinst aka suyur mayjt'ayañaw munapxarakix. Ukax janiw ukhamäkit. Aka suyurust irnaqawsin mayjt'ayañarakix. Perú Libre uka taypina bancada irnaqäwipansti, gabinete jupanakarusti janiwa voto de confianza ukax churapkarakispati, uka tuqitsti ministronakan p'iqt'iripa Mirtha Vásquez jupasti mayt'arakiwa, kunasa chiqapar irnaqasiñapa uka kikparaki aka suyu khusankañapataki. Lamento que dentro de los partidos. Nayasti jan khusjam uñtkaraktx kunjamas yaqhip políticos qutunakata. Jan khusjamay amuyt'apxarakixa. Askïkapunirakispä políticos qutunakatsti khus amuyt'apxarakispa. Ukat democracia ukasti kunakarakisa. Ukhamas kunatakis wakiskaraki. Jupasti sarakiwa, gabinetepana irnaqirinakapampisti, janiwa kupixarux sarapkät sasa, ukatsti yatiyanirakiwa, walja ministronakaw utjix sasina khuspach irnaqirinaka, jupanakasti, markachirinakan kankañanakapat sayt'asipxix sarakiwa, ukat jichhasti gobierno taypit irnaqasipkarak sas qhanañcharaki. Ukatsti qhanañchanirakiwa, yatiyäwitsti, Perú Libre jupanakampi mathapisiyax sasa. Utjaskapunirakiw partidonakax Perú Librejama kunjamas jupanakampi. Walja amuyunakay wakt'ayapxaraktxa. Askïkapuniw sartkañatakisti aruskipäwinaka. Jupanakampi nanakampisti aka suyut pachpunwa amuyt'askarakixa. Mirtha Vásquez jupasti janiw arskarakïnti bancadapat khitinakarus jaqsupxaspa ukanak tuqitxa, kunjamat ukasti uka qutu manqhinwa aruskipapxarakïni. María del Carmen Alva, kamachi chhijnuqaña uta taypina p'iqt'iripasti, Mirtha Vásquez, ministro p'iqañanakana p'iqt'iriparusti, mayt'äwiparuxa jaysiwa. Lunes 18 urunaka saraqiri akiri phaxsinxa, ukuru kimsa jayp'uru jakist'apxañäni ukata aruskipapxañäni sasinwa saraki. Oficio laphi qillqäwi taypitwa munat jilat kullakanaka, kipka mayniri, kamachi luraña uta taypina p'iqt'irinakapampixa, taqi chuymawa katuqataskani, sasinsa qhanañcht'arakiwa. Kipka sesión de investidura sata jaqunakampixa, kunurupunisa ministro p'iqañanakanu p'iqt'iriparu uka kipkaraki, ministronakaruxa jaqunakampixa jaysatanixa ukatwa aruskipapxarakini. Uka kipkarakiwa equilibrio de poderes. Mallkumpi, kamachi lurinakampixa chiqaparu irnaqapxañapaxa jan juchanak jakisna. Ukatsa aruskipapxarakiniwa. Sasinsa qhanañcht'atäkarakiwa. Ukchikamaxa José Jerí, Somos Perú, Partido Morado, kamachi luririnakana khithapasti, ministro p'iqañanakana p'iqt'iripampixa, jutiri martes 19 urunaka saraqiri akiri phaxsinxa 11 alwaruwa mathapt'asipxaxa sasinwa sapxixa, akiri kamachi luririnakaxa, sasinsa jupaxa arsunirakïnawa. Yatiyäwinakampi sarantasipkakiñäni jichhaxa wasitata San Martín Sullkasuw jitaru purt'apxañäni Pedro Castillo Perú suyu mallkusti uka chiqawjitana p'iqt'irinakapampi uka kipkaraki Sullkasuna p'iqt'irinakapampiwa aruskiparakïna qhawqhapunisa irnaqäwinakatakixa qullqixa irtatani sasina. Uka chiqawjitanxa irnaqäwinakaxa askis artiyataskiw sasinsa waljaninakaw sapxaraki juk'ampi sarantasipkakiñäni yatiyäwinakampi. Este es el gobierno de las provincias. Aka gobiernost markanakatakiraktiw, jisk'a markanakataki. Taqin irnaqapxañäni, ukats amparat irnaqapxañäni, jan yaqhanakarux sarapxañänit. Obras Públicas sat utachäwinakax armat ayllunakasataki qullqi wakichañaw sanïnix. Tarapoto markatpacha jach'a jiliri mallkux San Martín Sullka suyut p'iqt'irinakapampiw mathapisïnix. Ukat ministronakax ukpach municipalidades utanakan suyusanpacha jan khust'atanaka yanapst'añatakix irnaqt'asipkiw sanïnix. Ukax nayra irnaqaw, yanasiñjamarakiw, jupanakarux katuqataskiw kunjamatix suyasipkiw satampi. Ukats kunas utjix markachirinakatakix, kuna expediente laphinakat katuqañaki, ukanakast katuqañarakiw, yanapapxan ukanakampi, marka p'iqt'irinak. Jan yaqhanak tuqitx amuyaskañänit. Ukat kamachix nuqt'ir utarus, 2022 presupuesto qullqi iyawsasiñapataki yanapt'apxit sasin mayïnix. Kamach lurañ uta taypirus sarapxarakiyaw, ukhamat, uka chiqan uñakipapxañapataki, qawqha qullqipuninis jutir maratakix ukanak tuqi. Ukats jani mayatakik amuyañäkarakit, jan ukast waljanakataki. Ukats nayax ukhamäpan sxarakta. Ejecutivo uka taypitst nayraqatax, kunanakatix irnaqañäki jaya chiqanakan, ukanak irnaqasiñapaw mayirakta. Jach'a jiliri mallkux mä samaqiña inuqt'äwiwjankäna. Akiristi Hospital 22 qullañ utan Tarapoto marakawjitankiw. Jichhasti kimsa samaqiñ inuqt'irinakanipxiw. Qullirinakax kunjamas qullañ utan jaysapxäna uka kipkaraki, yaqhip sullka suyunakaru samañampi yanapt'atanakapatsa qhanañcht'apxänaw. Nayrakipas Picota qullañ uta uñakiparakïnaw. Ukat Vivienda, Desarrollo Agrario uka kipkaraki Transportes y Comunicaciones ministronakampïnaw. Jupanakasti Caspisapa localidadan thaki uta chutapat ukankapxänaw. Ukat jukpach marakachirinakaru askinakisänaw. Ministerio del Interior p'iqt'äwi taypitxa munat jilat kullakanaka, phisqa los dinámicos del centro jaqinakaru thaqt'äwixa juk'ampi ch'amanchatäpana sasinwa jupanakaxa amt'apxarakitayna. 36 phaxsinaka akiri jaqinakaxa mutuña utaru jist'antatäpana sasinwa mayt'apxaraki. Ukchikamaxa Luis Barranzuela, ministro del Interior p'iqt'iristi, akiri suypachana, Arturo William Cárdenas Tovar, secretario de Organización Nacional de Perú Libre, Eduardo Daniel Reyes Salguerán, Waldis Romualdo Vilcapoma Manrique, José Eduardo Bendezú Gutarra, ukakipkaraki Francisco Mueda Santana, jupa jaqinakaxa wali thaqhatäpana sasinwa mayt'araki. Ukakipkarakiwa akirinakasti mutuña utaru jist'antatañapaw sasinwa Jorge Chávez Tamaris juchat'aqiniwa mayt'atäkarakina. Kawkhitati avionanaka mistupxi, uka chiqarusa puripxaraki. Autonakasa mistupxi, uka chiqarusa puripxaraki, uka ch'aqawjitanakanxa aski thaqhatäpana, ukakipkaraki qurpawjitanakanxa aski uch'ukitäpana, janiwa jan chiqapatxa anqaxa suyujitanakanxa mistuñapäkiti sasinwa qhanañcht'atäkaraki, mayt'atäkarakiwa. Akiriwa mayt'iri yatiyäwix munat jilat kullakanaka, RENIEC taypiruxa waljaninaka walwa sart'awapxaraki kunanak mayt'asirisa ukatwampi kipka redes sociales sata jan ukax virtual sata taypita jilat kullakanaka kunanakasa mayt'ataskaspawa sasinwa sapxaraki, kunjamapunis akirixa juk'ampi yatxatasipkakiñäni. Sapüru ukhamas sapa kuti waljanisti suyapxarakitayna. RENIEC taypit qhanañcht'asinipxarakïnwa aka taypi sata phaxsinsti sintpachani. Jilanpachaw uñjt'ayasipxarakitayna. Hasta el mes pasado hemos tenido. Nayra phaxskamast utjarakïnwa 19,000 jaqinakar katuqatanak sapüruna. Ukat jichhas taypisat phaxsitakist amuyasipkaraktwa 23,000 jaqinakar katuqañatak sapüruna. Yatiyasinipxarakïn página web taypita jan ukasti aplicativo taypita. 16 trámites ukhamanak ist'apxarakitayna. Ukat uka taypit pusi tuqinakat jilpachti jiskt'asinipxarakitayna. Pusi mayt'äwiwxat katuqayasiñatakiw jutapxarakix, DNI turkakipañataki, DNI wasitamp apsuñataki, yuriw acta qillqantañataki, certificado de inscripción ukas qillqantañataki. Ist'apxarakiñäni yatiyasinipxarakiwa. Walja documentos ukanak tramitapxaraksnaxa. Jan suykasina ukhamas jan sarkasina. Ukhamas chaninaks jan sarkasin imt'asipxaraksnaya. Qhanañcht'anipxarakïn llika taypit ist'asinipxarakitayna. Si su DNI. Juman DNI-mant pachap tukusxch ukhasti. Aka urunakanst web internet taypits mayt'apxarakismaw. Ukat jumatix mä yuriw partida munst ukhasti, jan ukax mä copia sat uk munst ukhasti, web internet uka taypits mayirakismaw. Ukat jumatix DNI ukamp chhaqayast ukhasti, internet taypits certificado de inscripción ukampis qillqantasirakismaw. Ukhamkikparakiw yatiyasinipxarakïn llika taypita. Ist'äwinakan pachanakapata. Uka taypin 24 pachanakaw ist'apxarakitayna. Ukhamas 7 urunakpachay phuqhaskarakitayna. Yanqha usu aqantawi pachanxa manq' phayt'irinakasti walwa t'aqhist'awapxarakix, jupanakaxa janiwa irnaqapxänatixa. Ukatwa munat jilat kullakanaka jichhaxa kunjamansa jaqhatasipxaraki manq'a phayaña uta chiqawjitanakana. Qhawqhunsa manq'a manq't'asipxañänsa sasinsa urapxtan uka utanakanxa qhawqharupunis katuqt'apxanixa ukanaka juk'ampi yatxatasipkakiñäni. Manq'a aljañ utanakax 200 metros cuadrados ukham amstächix wasitat punkunakapax jist'arxapxiw, mas tuqit José Luis Silva Martinot arst'arakïnaw, jupasti Unión de Gremios y Restaurantes taypit p'iqt'iriw, ukat akham amtäwimpix yaqhip tamanakarukiw yanapinix sasin yatxatt'ayäna. Es una buena medida que Uka amtäwist khusarakiw 1% ukham manq'a aljañ utanakaru yanaparakinix aka Perú suyun. Ukats jach'a manq'a aljañ utanakarus yanaparakiniw. Ukats amuyapxarakta akir amtäwist taqpach manq'a aljañ utanakaru puriñaparakix. Ukats askipach amuyt'añas wakisirakiw, 200 metronich ukhasti, 100% ukha jaqinakaru katuqarakispax. Ukats 199 metro ukhach ukhasti, 60% ukhanikirukiw katuqarakispax. Ukast janiw khusjamäkarakiti. Perú suyusanx 99% chikankaskiri jisk'a manq'a aljañ utanakakiw utjix sasin yatxatt'ayäna. Ñanqhawspachana manq'a aljañ utanakax jan khust'ataruw puripxänaw sasin qhanañcht'äna. Janir aka ñanqhus purinkän ukapachansti 200,000 manq'a aljañ utanakaw utjarakïnx. Ukats janiw yatiskarakit qawqha manq'a aljañ utanakaxay aka ñanqhuspachanx jitiqxarakchix ukanak tuqitx. Kunjämati ñä 100,000 ukhanakaw jitiqapxarakpachax, ukax sañ munarakiw 100,000 manq'a aljañ utanakakiw utjarakispax. Ukat jisk'a manq'a aljañ utanakarux yanapiña wakisix sasin arxatt'äna. Ukats qhanañchañaspakisarakiw, jisk'a irinakaw askipachax yanapasipxarakix, ukhamas qullqimpis yanapayasipxaraki, banco taypit, caja ukanakampis, ukhamat phuqhañataki kunanakatix MINSA uka taypit maykix, uka amtäwinak. Silva Maretinot p'iqt'iritakix gremiox 2000 waranqan dólares qullqiw chhaqtix sasin uñt'ayanïna, kunatix waranq waranqan chikat marakachirinakax ñanqhawspachana janiw iranaqapkänati sasin arxat'änix. Arequipa sullka suyukitaru purintapxañäni. Uka usurir wawanakaxa alluqanipuniwa utjapxi, uka chiqawjitaru ukata k'umar jakäñatakixa janikipuniw khusäxiti sasinwa wali llakitaw qulliri tata mamanakaxa jaqhat'asipxaraki. Ukatakiwa jichhaxa, uka usu katjañataki, jan ukax kawkchhapi wawanakatix uka usunipxixa, uka wakichäw jupanakax sartayapxarakini, juk'ampi yatxatañataki, ukata jank'aki qullt'apxañapataki, kunjamapunisa kiri yatiyäwixa yatxatasipkakiñäni. Ñanqhawspachana campañas de saludax sayt'asïnaw, ukat anemia infantil yanapisiñatakix janiw jaysaskänat, janiw yanapskänat. Arequipa sullka suyujitan ñanqhawspachat nayrakipax sapa maras pisiptaskañapänix, MAS tuqit anchitkamax jilxatataw. Hemos terminado en la provincia de Arequipa con 33%. Mimaras Arequipa provincia ujitan tukup 33 por ciento anemianipxi, ukat jichha marataki julio phaxskamax. Es decir, no hemos disminuido nada. Caylloma provinciax maychapiruw Arequipa sullka suyut ukham sinti t'aqhisinkix, 10 wawanakat phisqa wawanakaw anemia usunipxix. Y aproximadamente de 10 niños, de cinco a seis niños tienen anemia. Nanakax irnaqasipkakiyät, 32 por ciento, janiw kunas jithiqkiti. De cuatro a cinco niños tienen anemia. Y eso es grave, ¿no? Porque anchitkamasti 55 por ciento. La provincia de Arequipa, la provincia de Caylloma, y tenemos tan alto Wali janiw anemia usumpipxix, ukat anchitay wawanakax wawasipkist, jach'äxapxanix ukas, kunjamrak irnaqapxanist, janiw sullka suyusar yanapipkanit. Ni socialmente al desarrollo de nuestra región. Ukham uñjasina 18 urunak saraqt'irix, payar semanan anemia usuru atipjañatak wakichäwiw saritayapxanix. Ukat 5400 wawanakaru yanapt'añataki jakiñ munapxix. Lunes, domingo urukamaw jaysasinix. Kunaymana qullañ utanakana ukakipkaraki brigadas móviles sata uka taypinakans. Jorge Chávez Aeropuerto Internacional uka chiqawjitanxa jach'aptayañatakiw irnaqasipkaraki, nayrayarakwa uka chiqanxa jakipxarakitayna. Aka machaq jilt'anaksti jakipkarakitayna ukanakampi nayra pachanakay amtapxaraktanxa. Irnaqäwinakasti jithitatayaskaragitayna Aeropuerto Jorge Chávez chiqana, Lima Airport Partners. Ukan katjatakaragitayna nayra jilt'anakax. Ukanakasti janir janq'u jaqinakax purinkän uka pachatakaragïspa, ukhamas colonial pachata. 33 jilt'anakay jakiskaragixa. Yaqhipanakasti patxanak jakitakarakina yaqhipanakax. Maya ch'aqa 70 manqhanakana. Ukat ukanakasti qhanañcht'askarakiya nayra pachanakanay imawapxaragisapana. Kunaymananakaw jakiskarakina yaqhipanakasti ñiq'it luratanakasa. Yaqhipanakasti niyaki jan khusaru kutiñs munkaragitayna. Uka jilt'anakatsti inampi uñanqapxaragitayna ukat ukanakasti kunjamas apnaqaskaragini. Pusi amuyunakampi phuqatakarakispa kimsa phaxsinakana. Kunjamas janisti jan khusar kutkarakispa ukat ukanakasti kamsañs munaraki. Jayunakampi uñjañakaraki isk'a unqunakas mantatakaragitaynaya. Ukat ukanakasti uñjasinay khusañchaskarakispa. Yuri Cavero, Ministerio de Cultura taypitpach arxatiristi qhanañcht'asinkarakïnwa. Machaq amtanaka construcción taypitakisa. Ukat ukanakampi thaqhaskarakiw patrimonio cultural. Ukanakasti khus jaqhataskañapataki. Aka chiqanst kunanakatix utjkän ukanakast yaqha jaqinakar yatiyañarakiw. Amuyt'um aka chiqanst machaq aeropuerto ukaw utjarakinix. Ukats markachirinakas yatipxarakiniw. Aka aeropuerto uka manqhanst nayra jaqinakaw sarnaqapxänx ukanak tuqit. 33 yänakasti Centro de Interpretación del Proyecto de Ampliación, Aeropuerto Internacional Jorge Chávez chiqan jaqhataskaragitayna. Munat jilat kullakanaka, mayacht'asipxañäni ukatxa, wali khusa yanapt'apxañäni jisk'a wawanakaru. SOS, jupanakaxa aldeas infantiles jupanakapxarakiw jilat kullakanaka, akiri Perú suypachanwa mä suma khusa wakichäwa nayraqataruxa irptasipkaraki. Yo paro una olla uka wakichäwiw sartayatäkaraki, janiwa armasipxätati. 17 urunaka saraqiri akiri phaxsinxa, ukurkamawa sartayataskarakiri. Phisqa solisampi yanapt'apxañäni, juk'ampisa khusakiskaspaw jilat kullakanaka, 9419564 jakhunakaru jawsarant'apxañäni, ukat kunanakampis yatxatt'ataskarakiniwa. Ukchhikamaxa www.yoparounaolla.org uka taypirusa mantant'apxarakiñäni jilat kullakanaka, juk'ampi yatxatataskanixa, kawkirupunisa qullqsa kunsa ampi ucht'apxañäni, apt'apxañäni, ukaw juk'ampi yatxatt'ataskarakini jilat kullakanaka. Taqi munasiña chuymampi, jukpacha munasiña chuymampi, aka jisk'äwinakaru yanapt'apxañäni. Jan manq'ata awkiyasipxañamatak jilat kullakanaka. Ukampixa tukt'ayataxiwa jiwasanaka wakichäwixa, jichhakucha nuqanchis wakichäwimpi sarant'apxañäni.